ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda nga tatao di tabalay da piya, nanang. Ay, jaklaang sigurado, Hazel anak ka. Nagnaan nyo itay aya. San ka day nga itay ang da piya? Ay, saan anak ko? Dita shortcut tinagnaak. Apay ni Pia? Isublik ti bangbanglo aginatang ko kankwana, nanang. Bangbanglaw? Why, jak magustuhan ti angot ti bangbanglaw ala ko na. Kasla nanayunan pa'y iti danom. Ay, nawaw. No kasta tila ko na. Nasaysaya at no isublim laangan. Ay, una, nanang. Kastamot laang ti planok kan. Sayang ti kwarta, no low quality iti produkto. Uwan nga rod, nanang. San mo't anala ka ti agbirok iti kwarta? Agrobuat akong lakay. I-drop ko to'y order da ijay sentro, ta isupay no adag pick up. Di mo liplipatan ti agitugod iti payong bakit. Amang ano masapa man ang titudo na. Ada dituyen lakay. Aywan gayam. Nag-text ni Hazel kanyak. Umay ka no inton madamdama. Isubli na ti bangbanglo aginaatang na. Ay nawaw. Hindi pa'y napalabas sa lawas ngayon nala na dayjay ah. Isubli na ka no. Tadi na kursunada ti angot ti bangbanglo alakok lakay. No isubli na, i-refund ko ma, ti buo abayad na. Wan lakay. Tapno malpasan ti saritaan. Narigat mo't ngamin ang mapalawagan dayjay a babae. Saan ka nga ta amalugay, bakit? Ipadas ko nga ilako iti sabali. 300 ngamin ti puunak iti may sabang banglukat. O sige, siya kon ti makaam mo, bakit? Agrubot kan, tapno di ka marabyan. Kumusta gay tilakad mo, Hazel? Ay, awan ni Pia di tabalayda. Nilaang Francis tiyadda. Kahit insublida ka day ti kwartam. Ay, wala na. In-refund na ti 350 ka. Ay, nasayat mo't. Isupay amay gatang iti sidata ti 350. Wala na, nanang. Inton sumaruno agumatang ka, Piliam tay legit a seller, ama ko na. Unang amukmutkit di itan. Tapno di ka matlaang mataktak. Narigat nga tati mangisuble iti low quality a produkto. Ay, makabanog matyag bagkat. Di mo impakumboy, aya bakit? Saan lakay? Ay nawaw, sapay nagaduday jay. Masayang mat no ipakumboy ko pa'y laang. Isupay kit di agastos. Isumot lagayam ako naman, nabanog ka ah. Tainan, anusam tinang bagbag kat yung tinagdagsay. Aginanak laang lakay. Mayat tumananday to inton bigat. Aywan gayam, imay ka din ni Hazel? Uy, insublik mo ti 350 a kwartana. Agyaman aklakay. Kat ayan nga itibang banglo. Inayon kon akarag itilakom. Madlaw mat kat di tanalukatanan day jay. O sige, kita agtulangan inton bigat. Uy, agina nakapay. Ituloy mo ton taglako inton bigat. Ay nawaw, dahito itibang banglo nga insubli ni Hazel lakay. Wan bakay, apay ka day? Awan matan kargana. Ha? Awan na ya? Kita awan matan rumwar. Amang ano napulatan laang. Lino katak itayan, kat talagang awanan kargana. Mas dawak ngamin tanalagaan mat. Amangan mo't nimbalis na iti sabali abuti ti karga ti bangbanglo alakom. Sakbay nga inyag na ditoy. Di mo nadlaw nga awan kargana, iti insublinakin ka? Kastamot ngamin ti buti na. Nadagsan, kan saan na makita iti unag. Isa adyak mo't nadlaw ah. Tiamok kat ada kargana. Kasaritak tuman da dya Hazel. Imposible ngamin Adun tinaylako ka bangbanglo. Isuman laang tinagreklamo kasta.
nga ulbud ka si ka Hazel. Ay nawaw. Riniplayak mo ti chat mo. Apay nga may kapailaang dito'y balay. Tapno di kan makapagrason. Imbagak metkin ka, asaan ko apinagan ano day ta abang banglo? Awan nga rudan tinay karga. Tilaang matbote din sublim. Na, saan ko nabasol day ta? Agpudno ka man kanyak. Imbalas mo ka di iti sa bali abote, tinaikarga iti da ito'y abote? Nay, di ka agpabasol akas ta taawan amok di tama ray. No syakti si ka, agpudno ka. Amok nga agul-ulbud ka kat. Seal da ito nga in-deliver ko kan ka. Saor ka mat, nairifan ti buwa kwartam ngam kastoy ti insublim. Saan mata na may lako? Ay, awan ti amok di ta ako nakmanain. Isublim kit di ti kwartak. Di mo ipakpakat ti kalukom kanya. Pudno ka de, tinangig ka o Hazel. Imbalas mo iti sa bali abuti ti bangbanglaw ni Pia. Ay nawaw, saan tatang? Apay nga raw nga agrek-reklamo itay. Nanggag ko ti saritaan nyo itay. Kat isublim ti kwartak kung kunanamot kan ka. Ha? Diyak man ammo iti dayjay babae? Saan nga agreklamo dayjay no awan inaramid mao? Ay natatang, anya ti ilablaban na, kat saan mo't nga rod anabang lutila ko na, nagsakit iti agong. Sigurado mlaang nga awan basol mao. Awan, nadalos ti konsensya kanya. Kumusta ti saritaan nyo ka ni Hazel? Bakit? Manatan? Ilibak na tinaramid na lakay. Anya? Agkuray day ta babae. Talaga nga i-post ko ti panagrup-rupa na iti Facebook. Ay lawaw, bakit? Amang ano si katimadaksan na ipos mo tirupa na. Awan bibiyang ko. Isupay lang tinakarit nga agsaw. Para makita man no anya ti pagpatinggan ti kinatangsit na. Sayang laang ti oras mo dita, bakit? Anya nga ro ti aramidag ngay. Baybay aklatan. Nagswerten ngay no agululi magaklatan. Basta, di ka manghipopos iti oray anya iti Facebook, bakit? Dumngag kamot Ay nawaw. Anya ti sangsangitam, Hazel anak kao. Isistoryahan na kanumot ni Pia ka nagiti kalugaran tayo. Anya? Linuluko ka no ti aramid ko, nanang. Iti anya ka no abakagapo nga ibagana ti kasta. Impilit na mo't nga men, nga inbalas ko iti sa bali abote ti karga ti bangbang luwala ko na. Para di tabang-bang lulaang. Mapan nakakit din ni Marmarites. Nang, tulungan na kumaa. Mabayin ako na rumarga po iti naramid na. Katawaan dagdag iti tao nanang. Para bang lulaang kun kunada pa yan. Aguray day tapia. Mapantay dya balay da. Kaano nga ron nanang? Inton madamdamamit lang. Jak magustuhan ti inaramid mo iti anak kao si Kapia. Ay nawaw, awan ti amok abasol ko kani Hazel nga anak yo, Auntie Berta. Is-istoryaam ka no, ti may papan iti lakom abang banglaw nga insublina. No may papan iti day tabanag. Wen, inistorya ka, tanasakit tinakam ko iti inaramid na. Linuko nak ti anak yo, Auntie. Imbalas na ti karga ti bangbanglo, iso abo ti langan ti insublina kanyak. An-anwan na kumangay magtabang-banglaw, kadi na nga rod magustuhan ti angot ti lakaw, miso nga insublina. Sakbaya makibiyang kayo iti parikot mi. Amon niyo pa no anya ti pudno, Auntie. Di yung amin kanunungan ti dakas nga aramid ti anak yo. Sikapay laang ti kasta ti panagsasauna ita. Naturad ka. Sigay, iti barangay hall ti pagsasangwan tayaw. Panagkunam nanang. Nagbuteng nga ta ni Pia, iti imbagam kenkwana. Siguro Anya nga ro ti plano yung nanang. Ituloy tayo kaday ti agpabarangay. Wan, naskan nga ikan tayo iti leksyon dagiti negosyantay analaing amang ibabaen iti customer da. Agyaman ako unay nanang. Ay, sikakit di, mate. Siyempre, to the rescue act, tasyak ti inam. Tulungan ka, anak ko.
Ibagak to ka ni Kapitana asaan ka makapangpangan. Gapo iti inaramid na. Tapno na pigsa ti laban tayaw. Ada ipabarangay ko, Kapitana. Asino, Nana Berta? Dayjay Apia. Defamation ti inaramid na iti anak ko. Indown na ti reputasyon ni Hazel nga anak ko. Gapulaang iti bangbanglaw, Kapitana. Anya? Nagadaw nga istorya na iti kalugaran tayaw. Mais-istresan ti anak ko. Gapu iti kasdyan nga inaramid na. Santo pa yun ang makapangpangan ti anak ko. Anya ti kayat asawon na itaw, Hazel? Tatang? Bang lumat, tinaikargay ti buti ang nakitak iti silid mo. Ay nawaw. Muto yun dito, tatang. Apay kibibiyangan niyo ay dagiti gamit ka? Dahito'y kaday ti bangbanglaw, ako nada nga imbales mo iti sabali abutay. Ay, saan tatang? Ibagam ti pudnaw, wano ipakitak dahito'y abutay kan piya. Tatang? Amukaon ti sumbat ti saludsod kaw. Dahito'y abutay ti mang panagnag, apudnaw ti ibagbagan ni piya. Imbales mo iti sabali abutay ti bangbanglo alako na. Sinuswitek ti kasta nga aramay. Nagreklamo ka numad daan ti Berta di ta barangay hall. Dinasayaat. Tapno mapabainan matlaang dagiti tao alinuloko ti aramid na. To the rescue kanumat ni Auntie Berta nga oray basol ti anak na. Kaano nga agsasarita tayo? Numawayaan ka ni Kapitana. Adda ngamin si Minarda. Saan na makapangpangan ni Hazel iti naramid ni Pia kung nakanumot ni Auntie Berta ka ni Kapitana? Sana makapangpangan? Kasjay aya ti sana makapangpangan? Para 350 pesos lang. Ay nalakay, saan alaang ta 350 pesos aday ta? Tijak pa'y kayat, kanunungan ngamin ni Auntie Berta ti dakas nga aramid ti anak na. Imbis abagbagaan na kuma. Amo pa'y kadakwada. Nasaya at magtanagawid ka si Kaberta. Apay ka day lakay. Makitkitam na ito'y abutay. Apay day ta. Na ito'y abutay, tinangibalisan ni Hazel iti bangbanglaw alako ni Pia. Anya? Umasidag ka, taangutam. Tapno di mo ibaga nga agul, ulbudak. Ay nawaw, imposible day ta, lakay. Kasano nga imposible, kat napanagnikak nga rudan. Amok ti angot ni bangbanglo aginatang na kanipiya. No kasta. Anya nga ita, nakababain kayaw nga agina. Sapay nagreklamo ka kan Kapitana. Ita, rimwar ti pudnaw. Ti anak ta talaga, ti nakabasaol. Ay, kasado pa yun day talakay. Awadan nakababain kayo nga agina. No apay nga may nakanunungam ti aramid ti anak ta. Imbes si kakuma ti numero 1 amang disiplina ken kuana. Saan kayo kani abise, Kapitana? Kaya't kayo makasarita. Maipapanitian niya, Tata Arturo. May papaniti tao nga impabarangay ti asawa, Kapitana. Oh, inton Sabado, tinagtutulagan mi a pagsasangwan da, Tata. Di yun sayangan ti oras yo iti day ta reklama o, Kapitana. Ay dawaw. Apay mo, Tata. Basol ti anak ko no apay ana ibabain. Pudnaw ti ibagbagan ni Pia. Imbales na ti bangbanglaw aginatang na. Anya? Dahi ti pudnaw, Kapitana. Oh, dahi ti abutay ti imang panagnak a pudnaw ti ibagbagak. Adaman ti kayat ko asaludsudan kada kayo, Tata. Pudno ka di asaan makapangpangan ni Hazel, iti inarabid ni Pia. Ay nawaw, saan ang makapangpangan kunayaw? Kat nurawat da dya ataaw. Ayan nga, dagiti nagreklamo, Kapitana. Saanan nga umay dagi jay? Ay nawaw,
Kunak man no itati schedule mi ngagsasarita, Kapitana. Saan na matuloy? Imay ni Tata Arturo dito'y barangay hall idi Kalman. At dati ebidensya na, apud no tiatap mo. Inbalas ni Hazel ti bangbanglo, isuabo ti laeng tinaisubli na ken ka. Kunak tumet. Urayom, sigurado a mapanday jayan yo. Siyak pa'y laang ti pagbalinanda nga ulbod. Anya nga ita, rimwar matlaang ti pudno. Pia, isublik ti 350 a kwartam. Siyak, tinagkamali. Ay nawaw, imbag man ta inaklon mo matlaang ti aramid mo nga iliblibak mo. Ay, sorry Sapay la ko mata, mapakawan na. Mapakawan ka? Ngamjak to pulos malipatan ti inaramid mo. Sakit ti ulo ti impay mo kanyak. Mabit lang, urayam ti bote nga insublim. Ay, saanan? Alaam, tapno awan mat may bagbagam kanyak. Ang mga nujak amukit may pabaranggayak manandita. Ay, nawaw! Ditay agbalin a konsentidor. Sakbay nga agsao tayo, amuan tayo pa'y ti pudno a napasamak. Katnuman pa'y ti anak tayo ti ayan ti parikot, disiplinaan tayo ida, tapno mailintag ti bidot nga aramid da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.